And welcome back to The Witcher 2. We are on a hunt for the Harpy Queen. What the f- I know how to kill it? Just that it's to be killed. Medalion ostrzega. How many do I have? Oh, I have Happy Trophy. Armor plus 4. It's still worse. Happy Guys Feather 33. Okay, this is possible. But medallion. What about your medallion? Are you happy? Ooh. What do we have here? It's unlocked, which means I've got it. I'm not going any further before I can have a chance to say. I'm trying. I am really trying. Can I get some from here? Have to check. Oh. Oh, there you are. Can I take it? I have no idea what happened. Yep, it worked. Great. There you go. Be a good birdie and take it with you. Okay. Hello. Birdies. Fine. Wait, I think I have to do it here again. Come on. Oh, how? No, it's here, all right. Thank you. Now we can go back to Harpy Queen. If we are lucky, we should have 60 feathers when we are out of here. Hey, I don't think I can go up there. Thank you.
Oto głowa króla. Zaniesiesz ją Shili, wiesz gdzie. Da ci pieniądze i dalsze rozkazy. Strasznie ciężka. Mam z tym iść przez las? Trudno będzie miecza dobyć. Pójdziesz bez broni, w normalnym odzieniu. Postaraj się, by nikt cię nie zobaczył. A jak kto zapyta, niesiesz wiedźmie kapustę. Przecież widać ją na mile i czuć octem. Muszę znaleźć jakiś gruby worek. Nie marudź. Szkoda czasu. Would you mind? Yep, your sword. I will. Around me. Nice. Okay, can I add more to that? Too many. Okay, I have it. Maximized chance of insta kill. I mean, we can try. You. I love the feathers. We need to find more dreams. There's another one. Come on. Confused. No, I picked it up. Oh no. Ooh. It's worse than what I have. Of course it's worse. Let's see. I mean, sure, where are those boots? And the trousers that are worse. Flip it. All right, cut some weight. Yeah. How many feathers do I have, by the way? 85. Okay, we have more than enough. But I'm still gonna collect more. Those hearts each shoot different. This one's green, this one's red. It's not like I can see a lot of them since I kill them very fast and all of the screen is shaking. Oh, that's nice. I really enjoy this, those details. See, silver crystal. Na boków są coraz bliżej. Nie mogą mnie dogonić. Do warsztatu.
tam nigdy tego nie znajdą. Po moim trupie, kurwie syny! Nie zgłębicie tajemnic mistrza Baltimora! Już niedaleko! We need to visit that place, but the only thing I saw was... Can you do it again? Baltimore's Dream, yeah. I wanna see the exact... Na boku! Są coraz bliżej! Nie mogą mnie dogonić! Do warsztatu! Tam nigdy tego nie znajdą! Po moim trupie, kurwie syny! Nie zgłębicie tajemnic mistrza Baltimora! Okay, I think I've got it, I hope I've got it. Green crystal. Cause I really don't wanna go back here again. Pignaś pani, jak elfka. Chodźże do mnie, pochędożym se w stodole. Alem trafił, a miałem z innymi w kości pograć. Też ich zawołaj, będzie ubaw. Okej. Okay. Well, those are dreams, right? Red crystal? Dragon's Dream? Yeah. Okay, fine, Baltimore's house, sure. But one more thing, Harpy Queen. Oh, I'm supposed to get out of here. Oh, and we leveled up. Let's go for this, I guess. Oh, and we can mutate it. Great. Let's see. Adrenaline generation now. I guess. Damage bonus on vitality, damage, adrenaline generating. I think I'll go for this one. Oh, space. I have no idea what I'm doing, so if I'm doing wrong, do not tell me that. Up you go. Oh, we've killed the queen, apparently. That's interesting. Okay, so we need to find... Baltimore's Nightmare. And I'm really trying to keep that image in my head. The exact place that it showed me. When did they kill Harpy Queen? I'm confused because I did not register any place where that could have happened. In the quarry, there's a locked chest. I need a key. So I think that we can brood our stealing. We're gonna steal books and keys, basically.
from that one. I cannot be always good. I cannot be always bad. I guess. Just be great. I mean, we are mostly good in here. We are helping most of the people, but then again, I'm trying to milk them for as much money as I can get. I guess it evens out. Lub niebezpieczeństwo. No, it's just chickens. I do not kick them. It ends early. You are doing harpy tak jak costume. Doskonale. Proszę, twoja zapłata. Przyznam, że nie miałem jeszcze tak dziwnego zlecenia. A to jeszcze nie koniec. Okay. Wysłucham cię, choć mam złe przeczucia. Potrzebowałbym jeszcze kilku piór. Ty czy ten kolekcjoner? On! No oczywiście, że on. Podejrzane to dosyć. Czemu nie powiedziałeś od razu, ile mam przynieść? Nie wiedziałem, jaka będzie ogólna jakość towaru. Jeszcze kilka piór. Decyduj się. Płacę ekstra. Zastanowię się. How much more? 8. Mam pióra. Mam nadzieję, że to już koniec. Przebiorę je i wybiorę te najlepsze. Proszę, zapłata z małą premią. Co mam zrobić z resztą piór? A co tam chcesz? Na razie niczego nie potrzebuję. Bywaj. Uszanowanie. Can I? Agendy no. Droga wiedzie. I'm fairly sure that he's making a harpy costume for himself. Aha! Tak, jesteś piękna, moja królowo, moja pani. Wyglądasz naprawdę wspaniale. Całe gniazdo ci zazdrości. Your feather. Nie potrzebuję tego pióra, weź się proszę. Take the feather. Może jednak wejść do pióro. Mnie nie jest potrzebne. Dziękuję, mnie też nie. Temu kolekcjonerowi znaczy? Tak, tak, temu samemu. Ciekawe, dlaczego potrzebował akurat tylu piór. Może ma tyle miejsc w klaserze. A jakie to ma znaczenie? Bardzo duże. Cóż, nie znam się na kolekcjach. Nice weather. Ciepło. Jak na tę porę roku. Faktycznie. Zazwyczaj bywa zimniej. To pewnie przez tych magów. Wymyślają te swoje eksperymenty. Świat zmieniają. Jeszcze coś niedobrego z tego wyjdzie. No, no. Aż strach pomyśleć. Bye. Are we not worth that? Thank you. Baltimore's Nightmare again. Oh, we were looking for trees. Yeah, maybe we should do that first. Hi. Kto tu? Wiedźmin. Wsiaki kazały mnie zabić i dobrze, zabij szybko, niech nie boli. Najpierw powiedz, gdzie ta kobieta, którą porwałeś. Nie porwałem. Jeden krasnolud widział, jak niosłeś ludzką kobietę. Głupi karzeł. Chora była, niosłem, leczyłem, głaskałem, ale poszła. Najpierw stara, potem ruda, tylko zupa została. Co jest w garnku? Zupa z elfów i cebuli. Dobra, chcesz jeść? I don't like it. Nie lubię cebuli. Głupiś. Elf z cebulą dobry, jak pomidor. Where did you get the ingredients? Skąd wziąłeś elfy? Stara przywlekła z wąwozów. Ja przyniosłem rudą. Ta ruda też jest w zupie? Nie. Ruda odeszła. Moja stara odeszła. Wszyscy odeszli. Tylko zupa została. What happened? This from the start. Co tu się stało? Opowiesz mi, trolu? Siedzę we wąwozie, stara też. Obgryzamy kości, a tu z nieba ludzie lecą. Kłamiesz, trolu. Ludzie nie spadają z nieba. Nie kłamie. Błysło, hukło i dwa ludzie spadły. Chłop wielki jak troli kobita. Poszłem sprawdzić. Tam, gdzie statek głupców. Chłop łysy?
Z blizną? Wiedźmin lubi też chłopa. Z daleka widział. Łysy był. Blizny mnie widział. Poszedł we wąwozy. Rudą zostawił, głupi. Podchodzę. Ruda stęka. Boli ją. Podchodzę bliżej. Nie ucieka. Noga puchnie. To biorę rudą i do domu. Stara zła. Mówi, że kobieta za chuda, a ona głodna. Sama poszła szukać żarcia. Daję rudej pić. Nogę okładam ziołem. Ładna jest, to głaskam jak śpi. Ruda ma chustę, wącham ją. Stara wraca, elfy ma. Zostaw chudą, durniu, gada. Stara mówi, dawaj szmatę. To ja nie dam, bo ładna i śmierdzi jak lubię. A ona, ja albo ona, myślę sobie, ruda miła. Szmata śmierdzi jak lubię. To powiedziałem, ona stara obiła konarem i odeszła. Elfów nie wzięła. Co się stało z rudą kobietą? Było jej źle, to była. Zrobiło się dobrze, to poszła. W nocy spałem. Pusto. Do you have the red hat bandana? Wciąż masz chusty rudej kobiety? Nie, stara zabrała. Elfy zostawiła. Chustkę zabrała. Gdzie mogła pójść twoja żona? We wąwozy. Ona lubi wąwozy. Ja lubię wąwozy. Poszukam jej. Nie zabijaj. Stara dobra, tylko głupia. I won't kill her. Nie skrzywdzę jej. Powiedz, żeby wróciła. Sam nie chcę. Pusto. Powiem, ale muszę mieć chustę rudej. Stara ma. Odda. Dobra jest. Tylko niech wróci. I love those trolls. They have really peculiar way of talking, and I don't mean like the typical way the trolls talk. Just a very peculiar one. I am really trying to think. I have no, wait. If I turn around here, no, this takes me back here, or maybe, okay, I can go for here. So maybe we'll find trees after all. Nothing here. Oh, feathers! Well, I'm not gonna pick anymore. I think she's over here. I think that she is supposed to be over here. Oh, I am. All of a sudden I started coughing and my eyes are tearing up and I don't see a thing. Oh. So apparently we are not done with harpies. Oh. Come on! Hey, stop it! Jest ranna. Niech się jeszcze wykrwawi. Lepiej rzucić się na nią kupą. Już osłabła. Nie warto ryzykować. Co tu robicie? Jesteśmy najemnikami. Obecnie w służbie króla Henselta. Zostaliśmy wysłani na zwiad. Najpierw ledwie uszliśmy z życiem z mgły pełnej upiorów. Teraz wpakowaliśmy się na wściekłą trolicę. A ty? Kim jesteś? Geralt z Rivi. Biały wilk! Przydałaby się nam fachowa pomoc. No. Pomożesz? She needs to leave. Nie pozwolę jej zabić. Od kiedy to pogromca potworów staje po ich stronie? Nie wasza sprawa.
Jest mi potrzebna, zostawcie ją. Zabiła już dwóch moich ludzi. Odstąpcie, a nikomu więcej nie stanie się krzywda. Nie chcesz pomagać, to nie przeszkadzaj. Poradzimy sobie. Trolica ma żyć. Trolica umrze. Najpierw będziecie musieli zabić mnie. W takim razie... Adie, Wiedźminie! All of a sudden it's a whole lot tougher to fight. I think she can... Oh, I don't want to help her. Come on. Come on! I have no idea how much power she has. Wystarczy. Poddajemy się. Złożyć broń. Oszczędź, Wiedźminie. Król zapłaci za nas okup. Nie zależy mi na okupie. Zostawcie trolicę w spokoju i odejdźcie. Pozwolisz nam odejść? Yes. Nie przejdziecie przez mgłę. To pewna śmierć. Jesteśmy kondotierami. Nie boimy się śmierci. Ale też jej głupio nie szukamy. Wiedźmin ma rację. Dowódco, mieliśmy znaleźć Wiedźmina. Łysego z wężowym medalionem. Ten ma białe włosy i nosi wilka na szyi. You're looking for Leto. Szukacie Leto. Znacie się? Można tak powiedzieć. Co o nim wiecie? Shila de Tancarville kazała nam przetrząsnąć wąwozy w poszukiwaniu tego Leto. Ale znaleźliśmy tylko obozowisko pełne martwych skojatel. Ten Leto i jeszcze ktoś urządzili im jatkę. Gdzie to było? Po drugiej stronie upiornej mgły. Co mieliście z nim zrobić? Zabić. Jego i wszystkich, którzy z nim będą. Wszystkich? Jesteś pewien? Taki był rozkaz. Wiesz, gdzie jest Leto? Po drugiej stronie znaleźliśmy ślady, ale zaskoczyła nas mgła. Pogubiliśmy się w niej i wyszliśmy tutaj. Surrender to Saskia. Poddajcie się rebeliantom. Nigdy tego nie robiłem. Jestem Adam Pangrat, zwany Adie. Tu nie przetrwacie zbyt długo. Powieszą nas. Wiedzą, że Henselt nas wynajął. Zgłoście się do Cecila Burdona. Potraktuję was przyzwoicie. Ale na to, że przebije ofertę Henselta, raczej nie liczcie. Słyszeliście, chłopcy? Idziemy do Smokobójczyni. Wiedźmin twierdzi, że wyjdziemy z tego cało. Zbierać rannych, dupy w troki i wymarsz! Ludź widzi trola i do zabijania się bierze. Zabiliby, na pewno. Ale ty inny, pomogłeś. Ja też pomogę. Jeśli chcesz mi pomóc, to wróć do swego starego. Nie, bydle, maca małe baby. Jest sam, tęskni za tobą. Powiedz mu, za późno. Know anything about the redhead? W waszym leżu była kobieta. Wiesz coś o niej? Wiem! Brzydka i śmierdzi! Jeżeli chcesz się odwdzięczyć, wróć do niego. Nie chcę! Ale... pójdę. Ty inny. Dobry. Stara wróciła. To dobrze. Lubię. Prosił mnie. Jakby nie prosił, to by nie wróciła. Ty mądra. A ty głupi. Małe baby macasz. Już nie. Nigdy. Chusta. Nasz głupi cap. Róg. Będzie źle za trąb. Przyjdę. Będę pamiętał. Thank you. A teraz idź do swojej starej. Nazrywaj jej kwiatków. Kwiatki nie. Nazna szeptasiego łajna. Coś robił w leżu. I mean, if that's what you like. Zobaczę. Smród. Minie. Ludzki smród. Spać nie da. But that's gonna be it for today, so for now thank you very much. Stay alive and see you soon. Bye!